Chakulowa mtsiku la lero, pamwamba pakukhala ndi tsiku lokongola lotere, kutipatsa mpata okhala ndi moyo. Ena ife tikudwala inde, koma mpata wamamva mawu a Mulungu talandira. Ena ife tili pachisoni inde, koma mpata wamamva mawu a Mulungu tili nawo. Ena ife mwina tili ku milandu zoona, koma mpata womva mawu a Mulungu, Mulungu atipatsa. Uku nkukondweredwa. Okondedwa omvera, dzulo tinalipo mpano ndipo tayamba mutu onena kuti zomwe zimamchitikira munthu Mulungu akamchokera. Timanena dzulo koma modandaulira kuti Mulungu amachoka, Mulungu amachoka. Moyo uno mukadzayenda ndi Mulungu, mukadzayenda ndi Yesu Khristu, musadzakhale pa mtambasale nkumaganiza kuti tidzingokhala chonchi, tidzichita zimene tifuna ife. Ayi, ndikadzayendetsedwa ndimachita za amene woyendetsa akufuna. Ndibwereze mawu amenewa: mukadzayendetsedwa mumayenera kumachita zimene woyendetsa akufuna. Ngati mwakwera basi, inuyo mumapita kumene woyendetsa akufuna. Ikhoza kukhota, awonjezere mpweya, akhoza kukhota, awonjezere fuel, akhoza kukhota pa weighbridge, akhoza kuyima pa tollgate, akhoza kuyima poyenera kuyima akamayimitsidwa ndi a traffic kapena achitetezo aliwonse pa msewu, kapenanso kuti mdipiti wa magalimoto a mtsogoleri wa dziko kapena ambulance zikamafuna kudutsa, inuyo simunganene kuti tiye tidziyendabe, driver atanena kuti ndikuyenera kuyima malingana m'malamulo. Ndiye mukadzakhala kuti mukuyendetsedwa, mumayenera kumvera woyendetsa. Okondedwa, dzulo tinalipo mpano, timaona ku buku la 2 Samuel chapter 11 kuyambira verse 5. Kumeneko timapeza kuti Uriya anawuzidwa kuti apite ku nyumba kwake a mfumu a Davide, osangoti Davide ngati munthu, citizen, nzika ya mudzi ayi, koma a mfumu a Davide anachita chigololo chogona ndi mkazi wa Uriya. Khalidwe limeneli, wokondedwa, ndi limene likukula msinkhu m'masiku athu ano. Palibe kuchita mantha ndi mzimu wachigololo. Chifukwa cha mzimu umenewu wakafika ngakhale kwa ana athu, wakafika ngakhale kwa zidzukulu zathu, moti palibe kusunga mwambo mzimu umenewu, chifukwa sukuona kukula kwa munthu ayi. Mzimu wachigololo suona udindo wa munthu ayi. Mzimu wachigololo suona mphamvu za ulamuliro wa munthu ayi. Mzimu wachigololo sumaona kuti munthuyu mbali mwakemu muli unyolo ayi. Mzimu wachigololo sumaona kuti m'manjamu muli Baibulo ayi. Okondedwa, katundu akadzakhala kuthupi saopseza uzimu. Ndibwereze, katundu wakuthupi samaopseza wakuuzimu. Ndi wakuuzimu yekha amene amaopseza wakuthupi. Anazipanga choncho. Ndiye dzulo timampeza Uriya atawuzidwa kuti apite ku nyumba kwake, cholinga mfumu aphimbe nkhani, zioneke ngati pakati pamene mkazi wake wa Uriya ali napo ndi pa Uriya ngati mwamuna wake. Timafotokoza dzulo kuti munthu akadzangoti wachoka pamaso pa Mulungu, amayamba gemu yoti Mulunguso anchokere, amayambitsa mpira wabwino kwambiri oti Mulungu amakuchokera. Kuopsa kwake, Mulungu akati wachoka, amachotsa ndi akatundu ake omwe, chifukwa munthu akachoka pa nyumba ya renti amasamutsa mabedi ake onse, ngakhale masipuni. Okondedwa, ine ndimati ndikudandaulireni. Moyo uno popanda Yesu ndiomvetsa chisoni, ndiomvetsa chisoni. Sindikudziwa ngati alipo masanano amene akundilondola. Ndikunena kuti moyo uno mukadzangoti mwayambana ndi Yesu, mwayambana ndi munthu wosafunikira kuyambana naye, chifukwa ngati mukhala ndi moyo ndi ameneyo, ngati mukumadya ndi ameneyo, ngati zimatheka inuyo kumamva ludzu ndi ameneyo apangitsa, amene ndiye msunga moyo. Mwachidwe timangosungasunga, timantchula kuti msunga, ndi msunga moyo, msunga banja, msunga ntchito, msunga geni, msunga sukulu, msunga nzeru, msunga ana, amene dzina lake ndi msunga. Mukadzangoti mwachotsa ameneyu kuntaya kunja kwa nyumba yanu, zimene zitakuchitikireni m'nyumbamo musamuyitane. Tamvetserani, lero tikhale tiwerenga ku buku la 2 Samuel mutu 11, tiyambira pa vesi la 12. Mawu Mulungu anena kuti, "Ndipo Davide anati kwa Uriya, 'Utsotse pano leronso.'" Litavuta loyamba lija, Uriya nkugona panja pa nyumba ya Davide. Davide zinamkwiyitsa, chifukwa ndiye kuti umboni ukanika ufufutidwa, chifukwa chimene afuna mfumu situlota Uriya ku nyumba kwake ayi, si mtendere wa Uriya ku nyumba kwake ayi, si chikondi cha Uriya ku nyumba kwake ayi, koma kuti milandu imene iwo apalamula isadziwike, milandu imene apalamula isamveke. Anthu malo amene amalolera kuluza ndalama zambiri kuti milandu imene apalamula isadziwike. Anthu amalolera kuluza ndalama zambiri kuti milandu imene apalamula isadziwike, isamveke, isatchuke. Ine mantha basi. Sis sis Uriya kukana, "Mfumu ayi, mfumu ayi, kunyumba saumirizana, kunyumba saumirizana, kunyumba kwanga ndikudziwa, sindayopita nyumba ino mfumu." Kodi tikuwumiriza kukapitirira nthawi, anthu amadabwa, anthu amadabwa. Okondedwa, anthu akhoza kukhala wochenjera dera ilo, dera ilo, dera ilo ndi dera ilonso, koma sadzakhala wochenjera kwa Mulungu. Ndimati mbwereze Chichewachi: munthu akhoza kukhala wochenjera dera ilo, mbali iyo, gawo ilo, koma sadzakhala wochenjera kunchenjerera Mulungu. Nditsindike, sadzakhala wochenjera munthu kunchenjerera Mulungu. Sis Uriya akukana ndi amfumu apitanso, "Utsotse pano leronso, ndipo mawa ndidzakulola umuke." Chomwecho Uriya anakhala ku Yerusalemu tsiku lomwelo ndi mmawa mwache. Ndipo pakumuyitana Davide, iyeyo anadya namwa pamaso pache. Davide namuledzeretsa, ndipo usiku anatuluka kukagona pakama wache pamodzi ndi anyamata ambuye wache, koma sanatsikira ku nyumba yache. Amfumu amaganiza kuti akadya Uriya, akamwa Uriya, akaledzera Uriya, akhala ndi chinkondwa chopita kunyumba kwake, chifukwa tsono mutu sukugwira mmene umagwirira, chifukwa kuledzera mowa. Umampanga munthu asaganize mmene amaganizirira pa umunthu wake, ndi amakhulupirira kuti Uriya kuti atheke timwetse kachasu aledzere. Okondedwa, munthu akadzapanga chiganizo chofuna kuti adzimuyenda njomba Mulungu, Mulungu amakanika, chifukwa kulibe anapanga njomba kumpanga Mulungu anthu nkuwowoza amulowa shaba Mulungu, kulibe. Okondedwa, ndimati nditsindike malo amenewa, malo oyipa kwambiri, chifukwa mwina nkumaganiza ndi nzeru zathu zochepazi, nkumaganiza kuti mmene timapangira anthu ena njomba nkumalowa shaba, tikhoza kulowanso shaba Mulungu. Timati mchenjeze, chenjezo koma laulere losagulitsa. Kulibe anachita njomba Mulungu nkumulowetsa mpira shaba Mulungu. Shaba mukhoza kuchita na akuntchito, kuchita na akumpingo, kuchita na apakhomo, kunyumbako, kubanja lanu, kumtundu wanu, koma okondedwa, simungamulowetse shaba Mulungu. Ndimatoto chimenechi muchigwire, chifukwa nthawi zambiri zimene Mulungu wandifunsa ukandilankhulire ichi, amadzabwera tsiku lina nkudzachitsimikizira kuti ndinamtuma ndine mwana wanga uja. Ndibwereze statement imeneyi. Nthawi zambiri chimene Mulungu wandifunsa ukandilankhulire ichi lero, pakapita masiku amadzabwera kudzachitsimikizira ndinamtuma ndine, chifukwa tili ku dziko kodelera zotumidwa, tili ku dziko kodelera zotumidwa. Tamvetsera, amaganiza mfumu kuti akaledzera Uriya ndekuti ndimowa apita kunyumba kwake. Koma Uriya, ndimati ndikuwuzeni, sanaledzere chifukwa cha pulani ya iyeyo afuna kuledzera, ayi. Munthu akati wachoka pamaso pa Mulungu amachimwitsa anzake. Okondedwa, 2024 ndimati ndikudandaulireni, ndikukupemphani uku ndikukupatsani uphungu, mukhale ndi anzanu aphindu amene adziwonjezera moyo ku moyo umene munapeza mwa Khristu. Namba 1, simunandimvetsetse, ndibwerezanso. 2024 mukhale ndi anzanu aphindu amene adziwonjezera moyo ku moyo umene munapeza kale mwa Khristu. Namba 2, kapena kuti chachiwiri, muyende mokondweretsa amene amayika moyo ndi kuchotsa moyo, kusiyana ndi kukondweretsa woonerera za moyo. Sindidziwa ngati mwandimvetsa. Muyende mu 2024 mokondweretsa amene amayika moyo ndi kuchotsa moyo, kusiyana ndi kukondweretsa amene amangoonerera za moyo. Davide amaganiza kuti mmene Uriya wadya ndi chinkondwa apita ku nyumba, komanso tikamphatikizira kachaso mutu uzerezeka, azweta, akapanga zimene samaganiza kupanga, chifukwa pakachaso anthu amakhala ndi malingaliro kapena maganizo, ziganizo zosiyana zimene akanachita pakanakhala kachaso palibe. Ndimati sapepese masanano nkhani yokhudza kachaso. Ndipo Davide mu ufumu wake ndiye kuti anamvapo kuti munthu amati akati wamwa kachasu amakhoza kusintha ziganizo zimene anamanga poyamba, ndi amayembekezera kusinthidwa kwa ziganizo zimenezo kuchitikenso pa Uriya. Ukati wachoka pamaso pa Mulungu, Umayaluka ndithu olota iphimbaphimba, kaya uphimba dzaka zingati, kaya uphimba motani, kaya upeza anyamata aganyu, kaya upanga bwanji, koma ine chimodzi ndikudziwa, munthu amayaluka basi, amayaluka basi. Kungochoka pamaso pa Mulungu ndikuapanga anyamata zooneka ngati zozizwa, zisali zozizwa koma zamapulani, ungaphimbephimbe. Inetu kumeneko ndangowolokera, koma kuli uchimo umene uchitika mwanseri. Anthu sadziwa, anthu saona, anthu samamva, anthu salingalira, andinso anthu atati amva kozonu amene aja sangapange, koma atapanga eni akewo amadziwa, napanga, napanga, napanga. Kumalira maliro munthu utapha iwe. Yini sewushalezini? Akunamuntu. Kumalira maliro, kuthandizaponso kasiketi kwagula wekha, chovala chimene wavala munthu mkatimo kumafanana nkasiketi, galimoto imene yanyamula kumafanana nkasiketi, sazizopanda ntchito. Uku ndi dolo mutaphimba tchimo. Tchimo sitiphimba, tchimo ili ngati minga, minga sitifunditsa nsalu. Ndibwereze, minga sitifunditsa nsalu. Minga wokondedwa sitimayifunditsa nsalu. Misomali ndi misomali, mungayang'anitse mbali imodzi, imabola mwayang'anitsako, atero Ambuye. Ndipo Uriya anena kuti sindili mopita ku nyumba. Amfumu afuna chiyani? Okondedwa, munthu akati wanchokera Mulungu, ziganizo zimene amapanga zoyipa, moti nanunso ochitiridwa ziganizo zimenezo, mutati nanunso akuchokereni Mulungu, akhonza kukupachikani munthu, iniyo kukalowa ndende chifukwa cha uchimo wa wina oti Mulungu anamchokera. Nchifukwa chake ndikupempha ndi kudandaulira inunso, inu mudzinkonda Yesu, inu mudzinkonda Mulungu, inu mudziyenda ndi Yesu. Inu nkhondo zanu zofuna moyo wanu nzambiri, nzambiri. Ena mukamayenda ndi moyo safuna, amafuna atangomva kuti akuti achita ngozi, galimoto yaphulitsa, palibe choti akatole anthu. Mbiri imeneyi ingamveke bwino mmakutu mwa anthu ena, chifukwa anthu ena ake simfiti kuti amadya anthu, koma amangofunira anthu ena zoyipa. Moyo wawo ndi chocho, koma simungaudziwe kuti ali moyo moyo umenewo. Ayi, sanadyepo munthu. Mmene nyama ya munthu imakomera kamene mmene imawawira sadziwa, koma amangofunira anzawo zoyipa. Amangofuna atangomva kuti awo ntchito yatha, banja lija latha, kuntchito kumene amagwira awamanga, china chake ku sukulu mayeso amene analemba walephera. Anthu ena ake anangobadwa ali ndi chiwanda chimene chosafuna zabwino zachitikira anthu ena, koma zidzachitikira iwowo. Anthu oyipa, koma mukhala nawo ku dziko lapansi kuno, muli nawo ku Malawi kuno, muli nawo ku Mozambiki, muli nawo ku Africa kuno. Nchifukwa chake okondedwa, mukamayenda ndi Yesu sikukangolowa kumwamba kokhayi, ayi, ndi chitetezo cha moyo wanunso muli ku dziko kuno. Kumakhala anthu kukhala pansi kukambirana za moyo, kumakhala akapasule banja lanu kungolowedwa mavuto oti abambo samafuna ulo kudya pakhomo, madzi woteleka inu iwo osasamba, nsima yophika inu ya amayi iwo osadya. Masitulumu mukangokolopa inuyo, iwo osakhalapo. Chipinda mukangoyala inuyo, iwo osagonapo. Musachite kalikonse ka inu kuonenerera kapasuleko anatchula dzina lanu kuti kasamaoneke kabwino kalikonse kamene mungapange inunso, kuti mudzikonda Yesu ayi, kuti mudzikonda kupemphera ayi, kujomba kutchalichi chijombereni pamene mulipo muli mavuto a mthupi mwanu amene mumadwaladwala, muli mavuto odwaladwala, koma kuti mudzikondanso kupemphera kwambiri chifukwa cha mavuto amenewo ayinso. Kodi amayi ndinu otani inu? Takumbukirani matenda amene munadzadwala nthawi ina m'moyo mwanu, matenda amene aja kupanda Yesu mukanachira inu? Chonthokozera Ambuye kuti Ambuye zikomo, munandikhudza, munandichiritsa, chikhale kujombo tchalichi, chikhale kuzemba kusala kudya. Munthu amene amakhala m'mavuto ambiri ndi amene safunanso kukwera mapiri, amene amakhala m'mavuto ambiri safunanso kupezeka otchalichi, amene amakhala m'mavuto ambiri safunanso kuyanjana ndi abusa ake. Nkhondo zanu mumenya bwanji? Uriya anena kuti sindikupita nyumba lomwe ndiledzeretsa, sindikupita nyumba lomwe ndiledzeretsa. Tipitirize, okondedwa omvera. Baibulo nena kuti verse 14: Ndipo mmawa Davide analembera Yowabu kalata wopita naye Uriya, ndi mu kalatamo analemba kuti, mumuyike Uriya pa msongwe wa nkhondo yolimba, ndipo mumulekerere kuti akanthidwe nafe. Ndipo Yowabu anayang'anira mudziwo, anayika Uriya pomwe anadziwa kuti pali ngwazi. Ndipo akumudziwo anatuluka namenyana ndi Yowabu, ndipo adagwapo anthu ena, ndiwo anyamata a Davide, ndi Uriya Muhiti anafanso. Nkhani yomvetsa chisoni, nkhani yowawa, nkhani yosautsa, nkhani yoliza. Uriya iwe, Uriya iwe, chilungamo chimaphetsa, choonadi chimaphetsa. Chifukwa cha chiyero, chifukwa cha choonadi, chifukwa cha chilungamo, usakhala ndi mtima wachinyengo, udzidya moperewera. Uriya, manena ife, manena ife, manena ife, chilungamochi, chilungamochi, chilungamochi chimawawa ichi, chimaphetsa ichi. Mfundo namba 3: zomwe zimamchitikira munthu Mulungu akamchokera. Namba 3, umaphetsa ena. Mulungu akati wakuchokera, umaphetsa ena. Iweyo uyenera kufa ndithu, koma umaphatikizaponso ena oti afe pamodzi ndiwe. Anthu ena ake ali moyo lerolo, koma moyo wawo wa iwowo kuti adzikhala ndi moyo anaphetsa ena m'malo mwa iwowo. Ndilankhule ndi anyamata amene Mulungu wakuyitanani, ndilankhule ndi atsikana amene Mulungu wakuyitanani kuti mulalikire choonadi ku dziko lapansi. Chilungamo chilichonse mukonzekere kuti mtsutso ndi waukulu kusiyana ndi wogwirizana nanu. Ndibwereze poti uthenga ukupita kunja ukampeze mtumiki amene Mulungu wamdzutsa wachinyamata ndi mtsikana. Mukafuna kuti mulalikire choonadi, muyembekezere kuti mukhala ndi anzanu ochepa kusiyana ndi adani anu. Komanso ngati muyembekezera kuti mulalikire choonadi, muyembekezere kuti mudzichita kenakake kuti kadzikugwirizizani, kadzikupatsani chakudya. Musadalire anthu, chifukwa moyowu chilungamocho chimamkaniza munthu kudya zinthu zilizonse poti anthu akudya. Kulipo kwina niyo mudzifuna koma Mulungu wanu adzikana. Ayi, usadye. Ayi, usalandire. Ayi, musampatse. Ayi, usatenge. Pali zinthu zina olo iniyo mukadzayenda mwana, olo mwanayo afuna kudya, pali zina ngati kholo mmene kuti ayi, wakhuta ameneyi, pamene inuyo mumanena kuti komana kandipatsa ndidye, koma makhoza one kuti ayi, ali bwino, kukukanirani m'malo mwanu. Chilungamo chimachita zimenezi. Mukamayenda munsewu wa chilungamowo, anthu ena amene anali abwenzi, amene ankangofuna kuyandikireni kuti akuyamweni, akakutulukirani kuti simuli agulu limene loyamwika, adzikuchokani, adzikutulukani. Akamakutulukani inuyo munthu wanu, usamafike pokhumudwa akuti anandituluka. Ayi, inuyo mudzimulemekeza Mulungu kuti bola mundipatsa chisomo choyendabe, ndikamalize mtunda, ndikamalize ndime imene munandilembera. Uthengawu umapita kwa alaliki achinyamata amene Mulungu akuwadzutsa. Uriya wakana kupita ku nyumba kwake, anamuledzeretsa, amudyetsa chakudya, koma chakudya chimene wadya Uriya nchomaliza, chifukwa kalata imene ikupita kwa Yowabu ndionena kuti mumuyike pa nsongo ya nkhondo, pamene nkhondo yalimba kwambiri, pamene nkhondo yavuta kwambiri, pamene nkhondo yatentha kwambiri. Uriya akhale pamenepo, anchite zinthu, akanthidwe, afe. Chimene afuna mfumu nkuti Uriya afe, Uriya afe, Uriya afe. Okondedwa, okondedwa, mmenemu ndi mmene munthu Mulungu akamchokera zimanchitikirira. Umaphetsa anthu ena ake ndi ukamba pano ali m'manda chifukwa chakuchoka kwa Mulungu pa moyo wanu. Sizinadziwike kwa anthu kuti Mulungu anachoka, koma inuyo munayesetsa aliyense amene amalankhula motsutsana nanu asowe, moti inuyo muli ndi utumiki wosowetsa anthu. Anthu ena ake analumala chifukwa cha inu, anthu ena ake anachotsa ntchito chifukwa cha inu. Pala anthu ena ake ali mdziwanda zokapeza mankhwala oti mpaka na munthu anthu kupita ku ntchito kulawirira bwinobwino mmamawa, kukangokumana ndi abwana atangokwiya, ntchito yatha, mpaka na munthu anabwerako. Chiyambireni pamenepo mpaka na lero munthu avutika uyo, sanapeze ntchito chifukwa cha inu, sanapeze ntchito chifukwa cha moyo wanu. Kodi mumamva bwanji? Kodi mumamva bwanji mukamamuona wina akudwala matenda olodza inu? Kodi mumamva bwanji? Munthu watheratu thanzi lake, watheratu nyama, wangotsala mafupa okhaokha. Kodi olo ufitiwo mukadyapo chani ngati dimmadya nyama ya munthu? Ine ndimati mundivomereze, okondedwa omvera, oyera mtima Mulungu inu, mdzudzule molingana chimene Mulungu andituma. Ndiudziwa zotsatira, koma ndakonzeka chifukwa wotumayo walimbika mtima lankhula. Kodi mmamva bwanji? Mumamva bwanji? Mumamva bwanji? Munanzerezetsa uyo kuti kageni kanu kadziyenda. Ndiye mumamva bwanji mukayika nsomba zanu, mukayika nyama yanu, mukayika soseji yanu, mazira anu ndi zonse pa tebulopo zoyenera kuti inu mudye, wina akuchita ndondoli, akukha dovu? Mumamva bwanji? Mumamva bwanji? Ndiye muganiza amene analenga amene uja basi analenga kuti inuyo mudzapindule pakungothetsera tsogolo lake motero? Uriya akufa, Uriya akufa. Ndimati ndilankhule ndi Auriya wonse. Auriya, simukufa chifukwa kuti nkhondo yavuta, ayi, ayi, koma uphungu wachoka kwa mfumu, mukanopita nyumba inu Auriya. Uriya iwe, wachoka nopita nyumba iwe, wachoka nopita nyumba iwe, Uriya iwe. Zikuwawa, zikuwawa, zikuwawa mbuye. Davide wachita apachi adzalipira dipo, si lero, si mawa, koma ichi chidzalankhulidwa ndi Mulungu wanga wolungamayo. Mkazi wako wa Uriya ine sindikumpezera vuto, chifukwa samene anakamkopa Davide ayi, koma Davide mu ufumu wake ndi ufumu, mphamvu, ulamuliro, kutchuka, kukhala nkuthekera, ndalama za anthu ena zimapanga anthu ena ake kukhala m'mavuto, kusowa mtendere. Ndimati ichi Mulungu adzachifunsa Auriya nonse, kufa mukhoza kufa inde, koma milandu yanu idzalowanso. Uthenga kuchokera kwa Abusa Rex Sambani akuti Mulungu akanchokera munthu, kuchokera pa 2 Samuel 11 verse 12 mpaka 17. Uthenga umenewu upitirira mawa mpulogalamu ina ya Nkhomaliro ya Mawu kuyambiranso nthawi ya 12 koloko masana. Ndikukhulupirira tidzakhala limodzi. Ndemanga zanu pa uthenga umenewu ndi zolandiridwa ndithu. Mutha kutumiza SMS kapena WhatsApp ku 0835002 3 083.